أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين. والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Înşallah Teala ma ê nameyê Allahu Tealaya xaseka misenê. Allahu Teala hafizayê ma bo karê quwetlî kero. Bo karê ma ra razî olarak ma bigîro huzurdê xwu. Nameyê Allahu Tealaya xasekî jewê ci El Kebîr, El Hafiz, El Muqît. Ewro înşallah ma de nê hîrê namandê xaseka ser o vinderê. El Kebîr, manê ci en gird o. Ekber, kebîr. Kes ey girdêrî çin yo. Ma vajê bilim adamî kaînatî ser o vindenê. Vanê ke no kaînat hendike gird o ke tayn istarey estê ke roşna ci vera dinya yena ışık hızî de. Işık hızî zeke sanîyeyê de 200 000 kîlometre ray gîno. Îşte 200 000 kîlometre ışık hızî jî hewt finî çorşmeyê dinyayî doş bena. Qandê coy, ona gore ma hesab kerê se, winî istareyê girdî estê ke 7,5 milyon serr o ke ışıxê ci yo ray şino û hewna nêresao dinya. Qandê coy kaînat bol gird o. Aqilê ma nêşno ser. Nê kaînatî girdeyî ver o, girdeya Allay eger ke ma qiyas bikerê se, Pêxemberê ma sallallahu aleyhi ve sellem vano ke no erd û azmên hewt tene yo û hewt tene erd û azmên kursîdê Allay ver o, zeke ma vajê qalqanê mîyan de ingiştane mesafesî dir o. Weyahut da ma vajê çölêndo gird esto, ê çölî mîyan de ingiştaneyê duşmîş bê. Ê kursîyê Allay jî arşî ver o daha werdî yo. Ê Allah en gird o. Qandê coy ke no ke aqilê ma nêgîno, ziwanê ma doş nêbeno ke ma girdeya ci tarîf kerê, ê nê kaînatî, Allay ver o noxteyêna. Allahu Teala hendi gird o yanî. El Kebîr, bi namedê xo yê xasekî ya, Allahu Teala bê ey çiçî esto se, heme ey ver o werdî yo, o en gird o. El Hafiz, bi nê namedê xo yê xasekî ya, Allahu Teala mexluqat de çiçî esto se, hemin zano. Hafiz, to dî qeçî şinê ya jî girdî şinê Qur'anî kenê hafiz ya, hifz kenê ya, misenê, kenê ezbere, îna rê vanê çiçî? Hafiz. Ê qandê çiçî îna rê vanê hafiz? Ê Qur'anî pêrkoy ezbere zanê. Îşte Allah Celle Celaluhu jî El Hafiz o. Maneyê ci, kaînat de çiçî esto se, heme çî zano. Çend yo, çend tene yê, kotî dir ê, ma vajê çend koşeyê ci estê, giraneya ci çend a, xorîyeya ci çend a. Allahu Teala kiştê ra îna pêrkin zano. Maneyê hafizê bînî se, zeke alîmî vanê, paweno. Ze muhafizî estê ya to dî. Muhafizê kê estê? Ê başbaqana, cumhurbaşkanîya muhafizê îna estê. Ê Allahu Teala jî El Hafiz namedê xo yê xasekî ya, mexluqatê xo pêrkin paweno, muhafaza keno, pêrkin pê hetek de tepşeno. Qandê coy manayê hafizî di tene yê. Jew hemî muhafaza keno, o bîn hemin amoreno. Daha doğrusu hem amoreno hem muhafaza keno. El Hafiz. El Muqît, Allahu Teala bi nê namedê xo yê xasekî ya, ma vajê bedena rê şamî deyêna we ê bedenî bi a şamîya benê mird. Zek benê veyşanî çiçî wenê? Şamî wenê. Şamî werd tepîya se benê çiçî? Benê mird. Ê Allahu Teala jî bedena rê şamî dano, pekî ruhî rê çiçî dano? Ma vajê tayn însanî estê ke ruhê ci mird o. Zek ma vajê manewîyatê ci tamam o. Ê tayn însanî jî estê ke tew ci di manewîyat çin o. Ti ci rê qalê dînî kenê, ti vanê belkî ti yê ci rê xeberî danê. Halbukî ma yê rindeya to wazenê. Ma qayîlê ke ti rayda Allay kewê, Allah to ra razî bo, na boşlixeya to pir bo bi dînîya. Her însanî de îllakî boşlixey esta. Îşte a boşlixey bena pir se, El Muqît bi namedê xo yê xasekî Allahu Teala xidayê ruha dano. Qandê coy ruhê însanê bîyo mird se, o însan heme kişt ra tamam o, huzurê ci ca dir o, rayda Allay ser o rind vindeno, saxlem vindeno, saxlem şino. Hima ruhê ci kemî bo se, o rayda Allay ra doğrî durust nêvindeno. Kewno rayandê xiraban. Zek ma vajê bi layêndê barîya vinderdo. Jewo ke manewîyatê ci tamam bo, îşte o El Muqît bi namedê Allah ya, Allahu Teala xidayê ruhdê ci dano, manewîyatê ci beno quwetlî, qandê coy şeytan kolay kolay nêşeno ey alt kero. Şeytan jewo ke manewîyatê ci quwetlî yo, bi înana nêşeno baş bikero. Ê ke manewîyatê ci zeîf yê, şeytan îna ano cêr, nişeno ci. Alîmî vanê ke nefsê însanî ya kutikê însanî yo, ya jî însan kutikê nefsdê xo yo. Îşte nefsê xo ti quwetlî kerê se, kişta Allay ra, o zaman o beno kutikê to. Hima ti nefsê xo veradê se, ti nêgirêdê se, ti layê ci serbest kerê se, ti benê kutikê ci wext. Qandê coy ma yê nefsê xo, nefsdê xo rê hakîm bê. Ma dê wihêrê ci bivijê. Nefsê însanî senî rayda Allay ra şino se, wihêrdê ci rê faydelî yo se, wexto ke o nefis rayda Allay ra nêşino se jî, wexta wihêrdê xo rê zirarlî yo. Senî beno zirarlî? O merdim nefsdê xo dima şino. Nefsê ci araqî wazena, şino araqî şimeno. Nefsê ci ma vajê zîna wazeno, o şino cinîyandê şarî ya zîna keno. Nefsê ci şarî ya şer wazeno, o şino şarî ya lej keno. Qandê coy jî sereyê ci bela ra nêreyeno. Zeki wesarê xo dao nefsdê xo destî, nefsê ci ci kotî wazeno se beno uca.